Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk lobirasi Moura Hingchabira anisuba tangka. Numit ado asumna haukhre bobo ayuk ngana hogatuna imung manung loisili. Bobo na nganta hogatleduna loisilaga leiramba tuda san ngakna manaw nupadon silaga hairai. Kaidori ngasidi ayuk ngana thabak ase loisilamisibo. Ho ichi hoi ba hoi sidala aga chakchani na hairi adunani. Kaige ngarang du slam daine. La sungasidi tamoge roi bo akhana balak tu iramni. Ho yare chalo rabo puthoro sungang dra le. Chadu faudi isai sana tawa phabrana khanbani. Aibu mawano bisingai to biise. Bobo ngangang dana imung da changsinduna chakhumdagi chadu sahanduna hairaga mayambada piri. Bobo su imung dagi mafi marol hongladuna thorai madu ubada sana mukasu. Nang na mukai da chatuba. Kaithel machadagi nga leir tawbani tamo maroi mapangdo khra sema horamo. Bobo sangoi da leiriba gari da thaudoke tawbada len su gari thausilai san len ubada ngakna. Kaino nang na yuks dam laksina. Lakpa ya dry se. Bobo len don sinduna. Tamo itay madi yauroktra angang khaiga. Yauri noy machingi dukan da lehobani nang na kaida muchaki hariba. Nga lairuge na tawrini. Nga day na puri ngarang ay kafam dagi phabagi puropani. Lao imung da changlasi. Len na bobo da nga yaw kawa da piri. Bobo su kawa da imung da pushindu na changki. Len san gi chanaraba marupni matamgi matung inna magi honarakpada len ga san ga su lapnaba marup haibada oirabani. Adum moinamag makoy anidi thabak kombada amuk unay. Len san gi manakta tapna famtharaga. Sana hairai. Kaino nang nato shibo laknigam ta hairaktana sarekta laise. Len sukham lai. Haidrodi lakpa yadina laibra haibani da. Adui nati. Nahan kaidi phone tawraidana adugi haibani. Yarese. Adui ta nang na khalise karino ba. Kaino aina kaidorage. Nang se yum sukpan palaragi khaliraba. Amuk hauraba. Hauraktadi nang chahi kyadi sure. Aigi cha phawba chahi manga taruk hairagli. Aina thaina henbi koiri ngaida nangi si yangose haibada nangna yadabai natraba si phibam dala aise. Hoise. Nangna laisibu kari maramgino haibani. Maramdo laitragadi lakpa yadena laibra haibani. San nangko kainam sum toksile. Thainigi sando oidraba mali. Wangang nabgase handi khongdu tarambani. Haujikti kaino tawshibo. Masi hairaga amuk len makha tarai. Hoina laise. Ichele maga ichele rikana sida isyona chak chasina hairakpagini laise. Nang adu ngasai na hayu yadra haiba. Ibo nangko aina haisini nang aise faizom thoklaga chen chongduna sanariba matamdagi loinaraklabani ko. Moyani na wari sanaduna leiringaita lengi machanu pada chansilai lengi tampakta hekta famsilai lena. Kari leiraba mamani chake chapote. Mayam leire henbi so chapot khawma pairaga thongalomdagi changlai san henbi ubada. Henbi hekta chango. Hoi dasan. Henbi len da chapota piri len da san da piyo haina ingit tawri len. Se ariba achapa se loksolo. Kaino aikoi di angang somta leite achapon mayam sidi kanana chabini. Bobo su henbi hoi makhol tarakpa duda imung dagi chenthorai aduga. Kaino ai leishidi natrani tima. Mani. Lao itima thengkrani ekhoi ichi hoidi mayam do honari kana thengbani dum moina la aga chak thongbadi oiroi aduna itei mana chak mai thagat piramo ai sunga semlagi. Hoi adumain torase. San henbi don sin laga. Chongo imung dana figure hongdoluro. Bobo ga henbi ga manung de changlai henbi su nupi leibe imung nattabanina firol hongnaba puzarai. Henbi. Bobo ai bu phim ta hongge. Hoi tema ai ka da hekta changlaga hongbiro. Henbi bobogi ka da changlaga fi hongladuna chakhum da muk changsilaktuna chak thangat pa hawi. Bobo maning da nga semli
Sanga Liengadi Wari Sanari, Leimaga Lerikasu Yorakli, Leima Imung the Changsindana, Henbina Thong Takpagi Laknari Baduda, Mating Pangsili, Lerikti, Sanhogi Manak the Lady. Bungo, Handak take Queen Silibase, Yadabiarico. Lina Mukumlai Je, Kaidi Ginupino, Ichioin Hinidubo. Lambudiam the Lapnabanetida. Nupido mu, Nupa Quinaram the Sinanico. Lady Harine Mamana dear. Oh, Adu Redife, Lega Haradi, Chopnan in the Tobani. Aduiche, Nupiduga, Masahana Kangduk Nabadi. Madugi de Arabani, Haying say, Nupi me the Chalugina Canariba. Aduda, no in a tower riba siwa Matadragadi, Yari Doriba, Atunani. Aduibungo, Nang Nupi Lady Habado, Ichihoida, sing like Tayu. San Sukumla Ije, Ayi Kangna Chanaba, Amatalatida, Lairagabu, a similar lake draw, Abuna Hanapur Payaricano, Ino Kondi, Sumgang Lugale. Lina Mukhaida Nang say, Nupiga Tinning Libore. Ho Nui am the Tianing Masida, Aishine, Domination Mangamdaba, Mang the Fout, Nuila Aga, Nupitiro, na Kanglakam Dribungo. Som the Su, Machanupi Ahendoliga, Machanupi Yai Matazaga Kauraduna, Wari Sanari. Aduima, Nupadubu Pabrahaiba. Pai Haye, Tabakase, Achobata Yenhai. Oh, Adudi, Equi Golden Chance ni, Equi Angela Sipiorasi, Masaga Fatabaga, Nungaibi Mundulaza or Tiffany. Kazana Tapnamu. Aduima, Tamuna de Kari Harige, Ailu Home the Su, Tamunalan Sakibido. Nui Tamuna Karibu Haidorige, Magibu, Sauragadum later dubo. Tamodi, Karajas and Haramge. Kandi, Lerongani, Aima Panadeco. Dolina Ima, Equi Angela say, Equi de Gay and a lab of Pabido Idorine. Imado, Angela Nadi, Kari Harige. Mana Bukari Hairunige, Yarabani, Pesaga Pai Habeduda, Masu Harabana Lurabani, Manemaku Maladana, yet Pini Sunati, Marabak Tamas Halabani. Parima, Adudi, Tabakse, Karatuna Pangtopana Faranine. Makoina Sanariba Wari at the Taraduna, Abuisu, Mapanda Tolakduna, Isautorei. Karino, Imanuina Kalisibo, Karino Luhongosibu, Pagi on Tolagahiro, Tazisima Queen Sindana, class job with the Naricana Luhong Bikre. Imana Gangsing say, one of the silly Sagino. Dolina Mu. Hey, Ibungo, a queen is silly say, Moyi Panabanine. It is Wayam Soningo. Masi Hiraga, a boy, Sauraga Toki, Tazadi, Mapuna Hiramli Bawa Ado, a chumba cradi yawaduda, Dominale, Doliwa Makatarai. Nupadubu, a quick yakadi talk de guima. Talkti, Nupadugi Machega, Kupna Kanarabani. Nupadubu, Kayamahani Hage. Jay Kuntramari, Kuntramuki Longa with a maline. Tazana. Adudi, a queen Padagiam Halina. Ima, Hayingamu, Motina, Tragadi, Paratanico, Equi Angelanaga, Wakal Mapum Paba Suidri. Halaga Kaduragi, Angela Nungani Tamdine. Makoina Wari Sanaring Tanjaduda, Angela Su, Mapimaro Shilaga Toglai, Angela Tolapo Ubada. Nana Kadai don't Jalugi Haino. Je, Equi Bijalugi. Aduima, Equitamolatico. Jaluro, Nabunga lady, Tongalum the Tokibini. Aduima, Kuta Pesam the Bidi, Pesacrapiro. Pesabuka Abu Haino. Lupalismanga Piro. Tombisa Haugatuna, Big the Pesalok Tokluraga Piri, Angela Su, Pesadu Lauraga, Harau Jetcray. Angela, Fondulok Toktuna, Kanagumbama the Col Tori. Lakjubo. Lai, Nankai the Legi. Koitonga the Lay, Ado, Nankai the Lake. Garicho the Lay. Nangan the Glakiba, Kariatangudura. Money. Nupa de Sulak Leduna, Angela Gimanak the Karia do Kamlai, Angela Su, Lekai Gimi Lake Tika Kandi, Maya Ihi Galaga, Karida Tonkatli, Masada, Igo Magaluinaraga. Lekai Uhoba Missingna, Angela Gimatawaduda, Wari Sana Hori. Masigangak Sibu, Karamba Makagangano, Lekai Sigia Lay Tika Kanda Makai, Mana Torishibuchum de Bohaiba. Aduni.
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯞꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯍꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯧꯖꯩꯅꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ. ꯇꯥꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯍꯣ ꯇꯥꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯏꯅꯦꯒ ꯃꯥꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯛꯇꯤꯕꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯉꯟꯇꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯄꯥꯜꯍꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ. ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯔꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯎ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯐꯖꯁꯦ. ꯐꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ. ꯍꯪꯉꯣ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯪꯉꯤꯕ? ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯦ. ꯅꯪ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦꯕ? ꯒꯥꯔꯤꯒꯁꯦ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯇꯣꯡꯉꯦꯕ. ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯁꯦ SI ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯣꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯝꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯅꯤ. ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯆꯍꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯎꯁ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯨꯁꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯛꯑꯣ, ꯊꯛꯁꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯂꯧꯔꯒꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯕꯦꯒꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯅꯔꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦ. ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ. ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯔꯣ? ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯑꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯖꯨꯁ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯤꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯏꯌꯦ. ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯤꯝꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯤ. ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯁꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩ. ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯁꯛꯇꯥꯅꯤ. ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ. ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯩ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ. ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯟ ꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯂꯩꯃꯅ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯆꯦ. ꯗꯥꯁꯥꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ. ꯂꯦꯟꯅ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ. ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯁꯥꯁꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯔꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯅꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ. ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯆꯦ. ꯇꯥꯏꯌꯦ.
Iche, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤ. ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯦ? ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ? ꯍꯣꯏ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯗ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒꯦ. ꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯈꯤꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯍꯟꯈꯤꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯣꯏꯅꯗꯅꯕ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯏꯆꯦ. ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ. ꯌꯥꯏ ꯏꯆꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯪꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯛꯈꯪꯅꯅꯕ. ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯏꯔꯛꯀꯦ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯆꯥ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯈꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ. ꯗꯁ, ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯋꯥꯆꯞꯇ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯣ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯕ ꯍꯩꯇꯦꯅꯦ. ꯄꯤꯔꯣꯁꯦ, ꯑꯩ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒꯦ. ꯗꯣꯂꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯆꯞꯇ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯐꯣꯟ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯍꯧꯔꯕꯣ? ꯆꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯊꯥꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯣ. ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯦꯅ ꯁꯥꯟꯗ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯥꯎ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ? ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯣꯛ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯕꯨ ꯊꯨꯖꯤꯟꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯁꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯞꯇꯅꯀꯣ. ꯆꯣꯞꯄꯣꯏ. ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯣꯞꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯅꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯄꯨꯛꯀꯁꯦ ꯀꯪꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯦ. ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯃꯍꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯟ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯆꯞꯀꯤ ꯗꯤꯄꯤꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯈꯟꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯚꯥꯏ, ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯟ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ. ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯁ, ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯍꯩꯠ, ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅ ꯍꯧꯅꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯩ. ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯇꯧ. ꯚꯥꯏ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯤ. ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯎꯀꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯊꯥꯒꯦ ꯃꯤ. ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯎꯠ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯆꯞꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯊꯥꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯤ. ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯚꯥꯏ, ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯂꯩꯌꯦ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯅ. ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ. ꯁꯥꯟ ꯇꯥꯏꯄꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ, ꯍꯥꯏ. ꯚꯥꯏ, ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ. ꯂꯦꯟ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯥꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯁꯥꯟ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯗꯥꯁꯥꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯂꯤꯗ ꯂꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯠ ꯇꯧꯅꯔꯤ. ꯁꯥꯟꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯦꯐ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯒꯤ ꯗꯤꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯀꯥꯅꯤꯅꯦ.